I'm afraid spending my money on you. I could have taken care of you. This guy, the way I no trust am. If I dey take care of you, the feeling wey I dey get, if I dey take care of you, you go carry my money go dey chop with these younger girls for road. Your eye too dey road. So, ladies and gentlemen, what's up, what's good, what's popping, what's happening? Many of you remember the last blind date I had for Mama. You know, my friend here just said, "Okay, make I come try my luck." You know, and I was like, "Okay, if you're cool, Mama will like you," you know. So right now, I'm about to pair Mama with another person. I just pray say Mama will just find hope. A lot of persons have been sending messages saying, ah, they like. I say, "Don't worry." I selected this young guy because Mama said she wants a younger person. So how far I go let you to turn? Mama, please just turn. Thank you. Come close small. So what's up? How far, how you dey? Yo, Mama, everything. Well, it's not bad. With this hairstyle, you know, I admire him for who he is. Yeah. You know, a sharp boy, I dey believe am. You like Mama? So Mama sharp now. As far as the calibers dey involved, you don see am finish now. Wait, so na money carry you come? I satisfy her, she satisfy me. So na, but wetin be your major wey carry you come? Why you dey talk like this? You know the level now. No, na because me na sharp boy now. You know that level now. Yeah. I know say dem plenty for DM, so you understand na, make we fit dey, no, man no cast, man no cast. You understand? But Koboko, wait first. Yeah. I no understand. The other guy wey you been bring come, no doubt. Though that one be dey, be insult my person, but that one looks a bit calm. Man, me, I no go insult your person. This other one, e too dey, you know. E get as him dey, wey e dey dey me like person eye still dey road for these younger girls. Mama, that one no suppose concern me, you understand? Na one dey say make I satisfy. Say you need young boy. You see me now. If I dey take care of you, the feeling wey I dey get, if I dey take care of you, you go carry my money go dey chop with these younger girls for road. Your eye too dey road. Your eye still dey road. The way I dey see you. See, I see, Mama. Normally, na two ways. Na give and take na. So Mama dey talk about all those your normal small small girls. Say those girls no suppose concern Mama. You understand? E concern me o, because I want person wey go dey loyal to me. Me, I dey loyal now, but I'm still a young boy now. I cannot just let go of those my girls. Go dey calm, you know. I dey calm now. See me now. No be me be this. I dey loyal now. Koboko. Mama. E get as e dey o. So, Mama, it is. Abeg, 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 abeg. Abeg, abeg, abeg. Mama, wait. Mama, me na sharp boy. This guy, the way I no trust am. Mama, you say? Abeg, abeg, abeg. The way wey I dey see am, him face. Mama, just wait. See, Mama, relax, relax. Normally, I get girls, fine. But you understand now, me and you, you na sharp woman now. Who go, Mama, make those girls dey aside. Me, I go dey loyal to you. How you go dey loyal to Mama when you still get other? I want person wey go face me alone. Mama, I'm still young now. And not all these small small girls for road. I'm still young now. No, Mama, those girls go just dey there, and I won't bring them in between us now. You cannot eat your cake and have it. Eat my cake and have it. Either you go with me, you are permanent with me, you are loyal with me, stay with me, leave these younger girls. I dey fear. In short, I'm afraid spending my money on you. I could have taken care of you very well, but I'm scared. My spending money is making you to go and use my money and be spending on you. Go, Koboko, Mama, abeg, abeg, abeg. See, I not leave this guy. The girls are not supposed to come in between us. I say leave this guy. Na two of us get the. Mama, you're not interested. Koboko, no, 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 no. Koboko, you still get me somebody else, abeg. I should get? You still get me somebody else. This guy wey you see so, e dey be like gold digger. You wan just chop my money, go carry, go give those younger girls. Koboko, you no tell am say me too, I dey hustle. Me na hustling boy too now. But you sef, how you go come say you go still carry other girls? So you go look me like make I follow only Mama dey go. I no go settle those girls too. I mean, na young boy now. No, you go find another sugar mommy, I swear. So like this, you no sure, you no go. She no sure at all. Normally, as I don, this your thing wey you talk. I don reason with her now. See, this na reasoning, na dialogue. I don tell her say I go satisfy. I make E good to dey plain. Na I'm plain, I dey open. Na make you know say she come go catch me one day now. You know how this sugar mommy dey do their thing. You understand me? You no come. So I just let her know say na yeah, wetin I come for. So, ladies and gentlemen, what do you guys think? But if you like Mama in the comment section, you drop a comment. I'm only picking people that share my videos. If you don't share videos and you drop a comment, it's a waste. So share this video and drop a comment, bro. Find me another sugar mommy. If you have any sugar mommy, any sugar mommy that is watching this, If you like me too, Yes, so if you like him too, inbox Koboko. You inbox me and I'll drop your number. But you know, it's just Bernard, your pattern my problem. See, I be young boy now. Me na hot boy now. There's love in sharing. I no sure say any mama go dey out there wey go want this. Dem no go want this pattern. Some understand, I understand him. I understand him. Anyways, if you like him and his conditions, you let us know. Thank you.